Lai thanai salnwi romwi hasteo kwbang khe watwi phaimani bagwi dalbidal amchaiono twi lommani nukjakha. Phalsani sanja jora Mahakorono kokthum panda khlaiwi a kok sakha Sochib Brijesh Pandey. Salnwi romwi watwi kwbang phaimani o salthang hangkorni Jiraniao twi lomwi kosogwi khoroksa borokni langma chokha hwnwi kaisa koktwmani bisingtwi saimankha. 106 nok deramungo kwlaikha salthang hangkor tei Khowai hangkoro kaibrwi tran sibir khulukjakha. Aboni bisingo salthang hangkoro kaitham tei Khowai hangkoro kaisa. Bo teibo saklaikha, buphang baiwi lamani chwngpherengni khuti baiwi kwlaimani bagwi Panisagar, Longtrai, Jompuijola, Longtrai Valley, Jompuijola, Jirania, Mononowar, Sodor, Korbuk tei Sabrum bwkastini dalbidal amchaio malkhung thangphai khlainani deramungo kwlaikha. TSR bolong tang bedekni tei State Disaster Relief Force ni twijlmung bai dakti kheno samung bwtang yago naharjakha. Watwi phaiwi je amchairogo twi lom baikha, aboni phaisingbo naikol tongkha administration bodol. Kokthum pandao hasteni dalbidal thaio bwswk watwi wakha, abono twiwi saklaikha. A salni kokthum pandao Revenue Department ni Sochib Tomal Mojumdar tei State Project Officer Sharad Das bo phaiwi manjak phaimani nukjakha. उसके हिसाब से हावड़ा रिवर पे actually 10 मीटर के आसपास है जो हावड़ा रिवर है, और ये क्रिटिकल लेवल पे है और करीब 1-1.5 घंटे से उसी लेवल पे है और हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इससे ज़्यादा थोड़ा बहुत बढ़ेगा और वरना स्टैगनेंट है और धीरे धीरे आशा है कि कल सुबह तक ये रिड्यूस होने लगेगा। हो सकता है रात में भी रिड्यूस हो। तो देखते हैं, हम लोग सिचुएशन मॉनिटर कर रहे हैं। इसके अलावा और किसी मेजर रिवर में कहीं भी, सारी जगह जो वाटर लेवल है वो below critical level ही है। State emergency operation centre हमारा 24/7 एक्टिवेट कर दिया जा चुका है। वहाँ पर लोग हैं, अगर कॉल करेंगे तो रिपोर्ट करेंगे और कुछ भी क्राइसिस, कुछ भी सिचुएशन की जो भी इंफॉर्मेशन होती है हम वहाँ रिसीव करते हैं, उसके बाद जो एक्शन लेना होता है उसको डिसेमिनेट करते हैं। वेस्ट त्रिपुरा में भी, चूँकि यहाँ पर हावड़ा का जो मैंने आपको रेफरेंस दिया, तो वहाँ भी वेस्ट त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से मेरी डीएम से in fact just आने के पहले ही बात हुई, तो वहाँ पर उन्होंने एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की जो भी ज़रूरत है उसकी सफिशिएंटली, मतलब, टीम को रेडी करके रखा है। इसके अलावा civil defence volunteers को रेडी कर रखा और बोट्स भी रखे कि अगर कहीं पर कुछ घरों में अगर पानी भरता हो, कहीं इवैक्यूएशन कराना, तो हम लोग तुरंत डिप्लॉय कर लेंगे। Bureau Report, Kokkhorang.